Siʻi ʻikai ke lea meʻa. Lea ange kia Solo pe ʻoku fanongo mai Solo. Lea pe fanongo mai. Ke fanongo mai. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae hoko atu ai pē muʻa e polokalama ko eni, Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ma ʻoatu maʻu pē ʻi he uike kotoa pē pea mo Faifekau Salesi Vaka pē mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou lava mai ki loto ni ki heʻetau polokalama. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki fanongoa ʻa e polokalama ma Fafangu ʻo Saione ʻi haʻo faingamālie, ʻoku ʻoatu e loto māfana pea mo talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki ʻapi na ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e uike ni. Ko e fakamanatu atu pē kiate kimoutolu, ʻoku toe pē ʻa e polokalama ʻe taha ke ma fakahoko atu, ʻa ia mo e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku fakahoko atu pē mei heni, ʻa ia ʻe ʻosi kotoa e ngaahi polokalama ko ia ʻi he uike kahaʻu, ʻa ia ko ʻetau ngaahi polokalama fakaʻosi ʻe fakahoko atu ʻi he uike kahaʻu. Kimuʻa ko ia ke tau hoko atu ki he ngaahi mālōlō ko ia, Kilisimasi, pea mo e ngaahi ʻaho lotu fakaʻosi taʻu mo e hā fua. ʻA ia ko e polokalama fakaʻosi ʻe fakahoko atu pē mei heni, pea mei he Vipon Media, ko e ngaahi polokalama ko ē ʻe fakahoko atu he uike kahaʻu. ʻA ia, polokalama fika ua fakamuimui eni, te ma fakahoko atu ki he taʻu ni pea mo e Fafangu ʻo Saione. Taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke fakamālōʻia ʻa e faifekau pea pehē foki ki he Fafangu ʻo Saione. Ko e polokalama ko ia pea ʻoku nau hanga ʻo sponsor e ngaahi polokalama ko ia ke fakahoko atu talu mei he kamataʻanga ko ia, mei he taʻu kuo ʻosi haʻu ki he kamataʻanga taʻu ni, pea ʻoku fononga mai eni ʻo aʻu ki Tīsema, ʻA ia ko e fakaʻosinga ia ʻo e māhina, pea ʻoku fiefia ke fakamālōʻia kinautolu. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei e faifekau, ko e mei Senē ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka. Fiefia ke talitali lelei koe faifekau ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea pehē foki ki he ngaahi ngāue kotoa pē kuo fakahoko ʻe he Fafangu ʻo Saione, pea mo hono tokoniʻi fakalaumālie ko ia kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongoa ʻa e polokalama. Faifekau, fēfē hake ʻa e ngāue pea mei ʻAositelēlia na, pea fēfē hake pea mo e fāmili ki Houa ni? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e toe fakakakato ʻa ʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakafiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ē Solo, ʻoku ou kole fakamolemole atu mahalo naʻe kiʻi ʻikai ke lava ke ongo atu ʻa e hiva, pea koeʻuhi he ko e hiki ko eni ʻoku ta fai ko eni, ko ʻeku hiki pē mei hōtele, koeʻuhi naʻe ʻikai ke u ʻalu ki ʻapi ʻo hiki mei ai. Ko ia. Kae fakataha mo ia ko e ʻaho ni Solo ʻoku malumalu lelei pē, ʻafu ʻaupito e ʻea ia. Kae malumalu pē ʻo ʻikai ke ʻuha pē, pea ʻoku fuʻu vela ʻaupito pē e ʻea ia ʻi he neongo ʻoku malumalu pē ʻa ʻAositelēlia. Nonga pē meʻa kotoa, tafaʻaki kotoa pē nofo homau kolo ni, ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi fakatamaki ʻe ongo mai pe ko ha. Ko e fāmili mau kei hoko atu pē ʻa e mau nofo ʻi he hōtele, pea hangē pē ko ia naʻe lave ki ai he uike kuo ʻosi, ko e toe maʻu eni ʻa e fakalōloa ke mau fononga ai ki he ʻaho 4 ʻo Sānuali. Pea kapau pē naʻe ʻikai ke hanga ʻe koe ʻo tala tukiʻi mautolu mahalo naʻe mau ʻosi maʻu ha mau feituʻu ke mau ki ai pe ko e fuoloa ngaahi fale. Ka koeʻuhi ʻoku kiʻi vevela ē Solo hoʻo foʻi tala. ʻUluaki tala ko eni ia mahalo toe māhina ia ʻe fā pe fiha. Te mou Kilisimasi pē hena. Pea ko eni kuo hoko Solo. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē koeʻuhi ko ʻeta fehangahangai he ʻaho ni fakakakato ʻeta polokalama ʻa ia ʻoku anga maheni ki ai ē Solo kau fakafoki atu. Ko ia. Mālō e faifekau, ko e kiʻi foʻi palafu pē naʻe tautonu hono tala atu te mou Kilisimasi hena. ʻIkai foki ke fai ha fuʻu fakakaukau ia. ʻE fuʻu nofo fuoloa pehē, ʻoku malava ke fai ngaahi fuʻu nofo fuoloa pehē he hōtele, ʻoku tau anga pē foki ko e kiʻi ʻalu atu pē ʻo nofo atu ha kiʻi feituʻu ka te foki mai. Ka ko eni ia, ko e mātuʻaki nofo pē ʻi he hōtele, ka ʻoku tau fiefia pē faifekau ko e ngaahi kuo lava lelei pē ʻo fakahoko e polokalama mei he hōtele, hangē ko e ke fakahoko mai he ʻaho ni. Pea ko eni ʻoku ongo lelei mai pē ʻa e leʻo, ʻoku ou tui ʻe lele lelei pē polokalama ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Pea mo e tokoni pē ʻa e Laumālie ke fakahoko e polokalama ke aʻu e pōpoaki Fafangu ʻo Saione, ʻoku tau tui ʻe lelei pē meʻa kotoa pē. ʻE faifekau, ʻi heʻene tuʻu ko ē he ʻaho ni, hangē ko ē naʻa ku talanoa ki ai kimuʻa he kamataʻanga, ko ʻeta polokalama fika ua fakamuimui eni te ta fakahoko atu ki he taʻu ni. Pea ʻe toki tāpuni leva ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ʻo kau ai e Fafangu ʻo Saione ʻi he polokalama ko ē ʻi he uike kahaʻu. Tuku kehe ange pē ʻa e kapau ʻe toki ʻi ai e ngaahi polokalama ki he Kilisimasi pe ko e fakaʻosi taʻu, ʻe toki fakahoko pē ki he kakai, ka ko e polokalama ko eni ʻoku tau anga maheni ʻaki ʻi he uike kotoa, ʻa ia ko ʻeta polokalama fakaʻosi ʻe fakahoko ia ʻi he uike kahaʻu. ʻI heʻene pehē ko e fakakaukau foki naʻa ta talanoa ai he uike kuo ʻosi, ʻa e fakakaukau ko ia ko e hā e lau ʻa e folofola ki he Tohi Tapu, pea naʻe mahino pē ia ko e fuʻu kaveinga lahi eni, pea mahino pē ia ko e kaveinga ko eni ʻe lava ke talanoa ia he fuʻu taimi lahi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou loto pē ke ʻoatu pē faingamālie ke ta toe hoko atu pē he kaveinga ko eni, pea mo e ngaahi ʻīsiu kehe pē te ta toki lava talanoa ki ai. Fakafoki atu faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo pea ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko e faingamālie kuo ke fakaʻatā mai ke ta lele ai ʻeta polokalama pea ʻa ia naʻa ta fononga foki ʻi he uike kuo ʻosi ʻi he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻanalaiso ʻa e ʻuhinga e foʻi lea ko e Tohi Tapu. ʻA ia naʻa ta kamata pē foki mei he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga e Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku toe ui ʻaki pē ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ngata ai. Ko e Tohi Tapu, ko e tohi fekau kitautolu mei he ʻOtua. Ko e Tohi Tapu, ko e tohi meʻatokoni ki he kakai kotoa pē ʻo māmani ʻi he moʻui fakalaumālie, fakatino, fakaʻatamai. Ko e Tohi Tapu ʻoku ʻi ai ʻa hono tenga moʻui fakalaumālie, pea ʻoku fafanga ʻaki ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo fakamoʻui ai ʻa e tangata kakato. Pea ʻoku ne toe ʻomi pea mo e ʻamanaki lelei, he koeʻuhi ko e vaʻa fononga ko ia, kuo pau ke tau taumuʻa tautolu ki he puleʻanga, ʻa ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e hoko mai e Tohi Tapu. Pea ʻikai ngata ai ka naʻa ta toe, ko e Tohi Tapu, ko e ʻamanaki, ko e fakaʻilo hala, ko e fakatonutonu, ko e valoki, ko e fakamāʻoniʻoni. Pea ko e Tohi Tapu, ko e kāpasa tonu ia ki heʻene taki kitautolu mei he ʻōseni ʻo e fakapoʻuli, ʻo tau maʻu ʻa e kaveinga ko ia ko e fononga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia naʻa tau lele ai he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ou fie hoko atu he ʻoku hangē ko e lau, ko e fuʻu malaʻe ni ia, mahino pē ia ki he kakai kotoa pē ʻoku nau ako ki he fakaʻatamai, ki he malaʻe ko eni, ko e fuʻu malaʻe ni ia ʻoku fuʻu faufaua hono lahi. Pea ʻoku hangē pē ko e lea moʻoni ko ē ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ko hono ʻuhinga ʻe Solo he ko e meʻa kotoa pē ʻoku kamata ʻe he Tohi Tapu, pea ʻe toe fakaʻosi pē he Tohi Tapu. Pea, ʻi he ʻaho ni Solo ʻoku ou kiʻi fie toʻo mai e foʻi lea ko eni ko e mafai ʻo e Tohi Tapu. Fatongia naʻa ta lele pē he natula e Tohi Tapu, mo ʻene ngaahi tefitoʻi ngāue naʻe fai he uike kuo ʻosi. ʻA ia ko e ʻaho ni ta hoko atu ʻi he kiʻi foʻi kaveinga, he ʻikai ke fuʻu fuoloa, tohi ko e mafai ʻo e Tohi Tapu. ʻI heʻetau ngāueʻaki e foʻi lea mafai, ko e hā ʻetau ʻuhinga ki ai? Ko e hā e ʻuhinga e tangata ki he foʻi lea ko e mafai ʻo e Tohi Tapu? Ko e mafai, ʻoku ʻuhinga ia ki he tuʻunga, pe ʻoku fakatefito mei ai ʻa e ngaahi fakamatala ki he tui fakakalisitiane. ʻA ia ʻoku hanga he mafai, ʻoku hanga he mafai pe ko e ivi e Tohi Tapu, ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e maama ke tau lava ʻo ʻilo ʻaki, ko e Tohi Tapu ʻoku ʻi ai hono ivi, mānava, moʻui, meʻa kotoa pē ʻoku tau feʻaʻaoa mo ia he moʻui ni, ʻoku ʻosi puke kātoa he Tohi Tapu e ngaahi mafai ko ia. ʻA ia, ko e ngaahi mafai ko ia, ʻoku faʻo kātoa ia he kakai tui, pe ko e kau Kalisitiane, pea mo ha taha pē ia ʻoku taʻe-Kalisitiane Solo. Ko ha taha pē ia ʻoku siasi, ʻoku ʻikai ke siasi fakakalisitiane, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau pāti Solo ʻoku tau sio kitautolu ki he ʻOtua ʻoku tau kehekehe. He ko e ʻuhinga hotau kehekehe, koeʻuhi ko hotau māmani. Ka ʻi he māmani ʻo e ʻOtua, pea mo hono puleʻanga, pea mo hono hēvani, ko ʻene sio ki he tangata ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ko e tuʻi, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ko e houʻeiki, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ko e nōpele, pe ko ha minisitā, ko ʻene fānau kātoa, kātoa pē ʻa māmani. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku ui ko e māʻoniʻoni, pe taʻemāʻoniʻoni. Pea ʻoku hanga leva he ʻOtua mo e faʻahinga maama ko ia, mo e faʻahinga mahino ko ia ʻo ʻene ʻofa, pea ko e fielau ʻa e tolonga ʻene ʻaloʻofa pea mo ʻene ʻofa. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻo e meesi pea mo e fakamolemole. ʻOku ʻi ai e konga lalahi ʻe tolu ʻoku ne hanga ʻo ʻanalaiso mei he tuʻunga fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ko ʻetau ʻuhinga. Taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻuhingaʻi ai. Ua, ko e siasi. Pea ko hono tolu, ko e Tohi Tapu. Ko ʻetau ʻuhingaʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻaki ʻetau fakakaukau fakaʻatamai. ʻIkai ko ia Solo? Ko e meʻa kotoa pē, palani kotoa pē, ngāue kotoa pē, fakakaukau kotoa pē, Meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ki ai, meʻa kotoa pē ʻoku tau fanongo ki ai, meʻa kotoa ko ia. Ko e ʻuluaki ngāue ke fakamāʻopoʻopo e fakakaukau ko ia ko hotau ʻatamai. Kapau he ʻikai ngāue hotau ʻatamai ke fakakaukau, ke fakamāʻopoʻopo e meʻa ko ia, pea ko e taimi ko ē ʻe fai tuʻutuʻuni ai he hotau konisēnisi, ʻoku hala leva ia, ko hono ʻuhinga he teʻeki ai fai ʻe he ʻatamai hono fatongia, ko ʻene fakamāʻopoʻopo e fakakaukau pe ko e palani ngāue ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻa e ʻatamai. Kau ʻoatu e ngaahi potutohi ko eni Solo, ko e ngaahi potutohi eni ko ia ʻoku ne fie fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ai. Sio kia 1 Kolinitō, vahe 14, veesi 15. 1 Kolinitō, vahe 14, veesi 15. Sai, kau lau atu. Pea fēfē ai, ʻe te te huaʻaki hoto laumālie, pe te te hūʻaki hoto ʻatamai? Ko e foʻi fehuʻi ena naʻe fai ʻe Paula. Kapau leva ko ia, ko e hā leva e meʻa ʻa e ʻatamai ʻoku fai, ko e hā leva e meʻa ʻa e laumālie ʻoku fai? Pea hanga leva ʻe Paula ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ko ena. Fakakaukau ko e hū pe ko e lotu. Ko ʻetau lotu, tau lotu ʻaki hotau laumālie pe tau lotu ʻaki hotau ʻatamai. Fakatokangaʻi ʻa e fatongia ʻo e fakaʻuhinga. Ko e ʻuhinga e kaveinga ko ē ʻoku ta pehē ko e fakaʻuhinga meʻa. Pea ʻikai ngata ai, 1 Kolinitō vahe 14 veesi 20. Siʻi kāinga, ʻoua te mou hoko ko e tamaiki iiki ʻi he fakakaukau, ʻi he kovi, ke mou fakamotuʻa tangata hangē ha kau valevale, ka ʻi he fakakaukau ke mou fakamotuʻa tangata. Ko e toe lea pē mo ena ʻa e ʻaposetolo. Ko ʻene kole ki he kiʻi kāingalotu Kolinitō, ʻa e mahuʻinga ko ia ke nau tukuange fakakaukau fakatamaiki iiki. Pea tukuange mo e fakakaukau fakakei tamaiki, pehē ʻoku nau kei valevale, nau kei siʻi. Mou fakamatuʻotuʻa, pea mou fakamotuʻa tangata hifo ʻi he kosipeli. Ko hono ʻuhinga, ko e laumālie ʻoku fai ʻaki e hū, ke tau ongoʻi tau matuʻotuʻa. ʻI he Loma vahe 1 veesi 21, koeʻuhi, neongo naʻa nau ʻilo ki he ʻOtua, ka naʻe ʻikai te nau fakahīkihikiʻi ia, pe fakafetaʻia ia. Ngali ʻo e ʻOtua. Ngali ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te nau fakahīkihikiʻi ia, ʻo fakafetaʻia, ʻo ngali ko e ʻOtua, kae kehe, naʻe taka launoa ʻenau ngaahi fakakaukau, pea poʻuli tuʻu honau loto, honau loto taʻeʻilo. Fakatokangaʻi ange ʻa e hanga ʻe Paula ʻo fakatokanga, hanga ʻe Paula ʻo fakatokanga ki Loma ʻa e mahuʻinga ke nau ʻilo ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai honau fatongia ke fakafetaʻi mo fakahīkihikiʻi e ʻOtua. Pea kapau he ʻikai ke nau fakahīkihikiʻi mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa e ʻOtua. Pea ko e launoa e ngaahi meʻa kotoa pē, mo e ngaahi fakakaukau kotoa pē, mo e poʻuli tuʻu honau loto taʻeʻilo. Ko e ikuʻanga ia e kakai ʻoku taʻe fai fakahīkihikiʻi ʻOtua, mo e fakafetaʻi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai Solo, ko e ʻuhinga ko e kaveinga, ko ʻeta fakaʻuhinga. Ka ta ʻalu hifo ki he step hono ua ki he siasi. Ko e siasi, ko ha kakai kuo ʻosi fakamāʻopoʻopo kinautolu ko e kakai tui. Ko hono fakamoʻoni foki Solo, he ʻikai ke nofonofo pē ha taha pea luelue ki falelotu, ka ko ha tokotaha ʻoku tui ki he feituʻu ʻoku ʻalu ki ai. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e mahuʻinga e siasi, ke ne hanga fakamāʻopoʻopo e kakai tui, ʻoku ui kinautolu ko e kakai ʻoku nau tui tōnunga, tui ʻosikiavelenga, pea ʻoku nau maʻu ʻa e monūʻia, pea mo e tāpuaki ko ia ʻo e tui. ʻOku hono potu tohi ko Mātiu vahe 16 veesi 13, 20. Ko e talanoa ena ki he fehuʻi ʻe Sīsū ʻi he hala Sesalia Filipai. ʻO pehē, ʻo ne pehē, ʻo ne fanongo atu, ko hai au, he lau ʻa e kakai. Naʻa nau tali, ko Sione Papitaiso, ko ʻIlaisiā, ko Sione Papitaiso, ko Selemaia, ko e taha kau palōfita, pea tō ai e lea ʻa Sīsū ko ē, ka ko hai au ʻi hoʻomou lau, pea pehē ai ʻe Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, pea tali atu ʻe Sīsū, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo rewind e foʻi tali ko ia ʻo ne pehē atu, monūʻia ka ko koe ʻe Saimone Pā-Sione. He ko e ngaahi meʻa naʻe fakahā kiate koe, ʻoku ʻikai ko e fukefuke ʻe toto mo e kakano, ka ko e fakahā ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi he funga maka ni, te u langa ai e siasi. Naʻa ta ʻosi lave ki ai heʻeta polokalama kimuʻa. Pea ko e siasi ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. Pea ko e meʻa fakaʻosi leva ko e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, ʻoku fakahā ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻia Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia ʻOtua, ko e Tamai, ko e Tamai fakatupu. ʻIa koe pea mo au ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Ko hono nāunau kotoa ko ia, ʻoku mānava mai e Tohi Tapu, pea ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu, ʻo aʻu foki ki he meʻa ʻo e fakatupu kotoa pē, ʻakau, manu, puleʻanga mai. Ngaahi puleʻanga kotoa. He kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ʻakau, ʻe mate tangata. ʻOku ke sio ki he mālie. Pea kapau he ʻikai ke ʻi ai ha tangata, ʻe mate meʻa moʻui kotoa pē manu. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo ʻosi ngaohi ʻe he ʻOtua ke tau kupu fekauʻaki. Ko hono ʻuhinga, hanga he ʻakau ʻo ʻomai hotau fakamoʻui, pea mei he ʻea fakafoʻou ʻo e taimi ʻoku motuʻa ai e ʻea muna. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku hanga he tangata ʻo ʻoatu, ʻo fafanga ʻe he tangata ʻa. Ko e kātoa ia, pea ko hono potu folofola ena ʻe Solo, ko Mātiu vahe 4 veesi 1 ki he 11, Ngāue vahe 15 veesi 29, pea mo 2 Tīmote vahe 3 veesi 14 ki he 16. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻeta. Ko ʻeta lave ki ai, ke ta hanga fakakakato atu ʻi heʻeta polokalama ko eni ʻoku vave tutuku, koeʻuhi ʻe mahuʻinga e Tohi Tapu. Pea ʻoku teʻeki ai ke ʻosi, te ta toe hoko atu he taʻu foʻou. ʻO kapau ʻe aʻu ki ai ʻoku ta kei maʻu e mānava Solo. Ko ia. Mahino ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻuhinga lelei ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku fai. Pea ʻoku hoko lelei atu ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ta talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ki he mafai ʻo e Tohi Tapu, pea mo e polokalama ko ia naʻa ta fakahoko ko ia ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa ta kamata ai ko e hā e lau ʻa e folofola ki he Tohi Tapu. Ka ʻoku ou ʻiloʻi hangē ko e ʻoku ke fakahā Faifekau, ʻe hokohoko atu pē ʻa e talanoa he ko e fuʻu kaveinga lahi eni, ʻi heʻene tuʻu ko ia. Ko e pē taha naʻe tokoni mai ʻi loto naʻe ʻomai e ongo foʻi veesi ʻe ua, Loma vahe 1 veesi 22, pea mo Loma vahe 1 veesi 21, ʻoku ou tui mahalo ko e tokotaha ko eni, ʻoku ne ʻomai ʻa e ongo veesi ko eni, ke tokoni mahalo ki he fakakaukau ko ia, ʻa ia ko ē ʻoku ke talanoa ki ai. Mahalo ko ha ngaahi veesi similar pē ki he veesi ko eni naʻa ke lau mai, pea mo e veesi 21, ʻoku ne ʻomai pē mo ia ke tokoni ki he fakakaukau ko ia ʻo e talanoa ʻoku ta fakahoko ʻe Faifekau. Ka ʻoku ou tui kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ke toe fie tānaki mai ʻi he konga ʻuluaki ko ia, pea ʻoku ou tui mahalo te ta hoko leva ki he konga hono ua. ʻE Solo, ko e kiʻi meʻa, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he tokotaha ko ena, ʻoku manatuʻi Solo, ko e folofola ko e fuʻu moana. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku taʻofi ai he folofola ke tau fakaangaʻi ha taha he Tohi Tapu. Ko ia. He ko e maʻusia ko ē tokotaha ko ena ʻoku toe maama ange. Siange. ʻOku toe maama ange ʻa ʻene fakamaama. Pea ko ʻene tonu ia ʻo ʻeta polokalama. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻilo, ʻoku ʻi ai ha taukei, pea tokoni mai. He ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu Solo ki he tokotaha naʻa ne fai ʻa e fakamaama ko ena pea mei he folofola. Ka ta foki ki heʻeta polokalama ko eni ʻoku hoko Solo. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e konga ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ʻalu pē foki e taimi pea ʻoku tau ʻalu atu eni ki he fakaʻosinga e taʻu. Ko e taimi lahi ʻoku tau toe foki he polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻo toe fakamanatu mai ʻa e ngaahi vīsone naʻa tau talanoa ki ai ʻi he kamataʻanga e polokalama, pe konga hake ki muʻa, pe ko e konga ki loto e polokalama. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau toe foki ki ai, ke toe fakamanatu ʻa e ngaahi ʻoku tau sio ki he hala fononga, mo tau aʻu mai eni ki he māhina ko Tīsema, lahi e ngaahi meʻa ia kuo hoko. Pea ʻoku ou pehē ʻi he polokalama he konga hono ua, Faifekau, ke ta toki foki muʻa ki he vīsone ko ia ʻa Tupou Fā, ko e ngaahi konga lalahi ai naʻa ke faʻa talanoa ki ai, ʻoku mahuʻinga ke toe fai ha vakai ki ai ʻi he polokalama ko eni. Mālō ʻaupito Solo, pea ko e, ʻoku ou fiefia foki ko hono toe ʻomai ʻa e fakakaukau ko ia. Koeʻuhi Solo, ʻe kapau te ta foki ki heʻeta polokalama kamata, naʻa ta kamata e polokalama he ʻaho 1 ʻo Sepitema ʻo e 2001. Ko ia. Pea ko e foʻi polokalama ko ia, ko e foʻi polokalama ē naʻa ne hanga ʻo fakamatalaʻi fakaʻauliliki ʻa e ngaahi foʻi fekau ʻe ono, ko ia kia tolu kia Tupou Fā, pea tolu kia Tupou Nima. Pea ko e mahino ko ē ʻa e vīsone mo e ngaahi maʻu fakahā, pea mo hono tala e fekau, ʻoku ʻi ai e ngaahi fekau ʻoku tala fakavīsone, ʻoku taʻu ia ʻe 10, taʻu ʻe 20, taʻu ʻe 30, half century, pea toki fakahoko. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fekau ʻoku māhina pē ia ʻe taha kuo fakahoko, uike pē ia ʻe taha pea fakahoko, ʻo aʻu foki ki he tala poʻuli pea fakahoko ʻaho. Ko e foki ko eni ʻeta fakakaukau ki he foʻi vīsone ko ia. Ko e vīsone foki, ko e tuʻutuʻuni ke fakahā kia Tupou Fā. Lolotonga eni ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa e tuʻi ko ia hono fā. Ko e foʻi fekau naʻe pehē, ʻe Solo. Ko ia. Tala ki Tonga, ke toe fakafoʻou e tuku fonua ki langi. Ko Tonga pea mo ʻIsileli, pē ʻi māmani ʻoku fakataipe ʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Foʻi fekau ʻuluaki ia, foʻi vīsone ʻuluaki ia. Ko ia. Pea, ʻi he taimi ko ē naʻa ta heʻaki ai e foʻi fekau, he naʻe faingataʻaʻia lahi ʻaupito e motuʻa ni ʻi he mamafa mai e toʻukupu ʻo e fekau, kau ongoʻi ʻoku ʻikai ke poupouʻi ha taha ʻa e fekau. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku te sola foki kita Solo ke te ʻalu ki he ʻapi ʻo e houʻeiki, ʻapi ʻo e tuʻi, ko e hā haʻate lea fakaʻeiʻeiki ʻe fai kia kinautolu. Naʻe mahino pē kiate au ia ko e leʻo fakapalōfita. Pea ʻoku mahino pē ia kiate au. He ko e, ta kiʻi tuʻu ai Solo kau ʻoatu e fakakaukau ko eni, ʻe Solo. Ko ia. Ko e meʻa mālie taha ʻo e vīsone pe ko e maʻu fakahā Solo. ʻOku hangē pē ia haʻate sio faiva. Ko e taimi ko ē ʻoku toho e faiva ʻo te sio. E taimi ko ē ʻoku te sio. ʻOku te sio pē kita ia. Ko ʻene ʻosi pē ko e foʻi fekau. Ke ʻiloʻi ʻete ʻā hake, ʻoku te lava pē kita fakamatalaʻi lelei pē mei he kamata ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Ko e meʻa ia ko e vīsone, ko e meʻa ia ʻoku fakahā ke tala koeʻuhi ko e kahaʻu. Ko e vīsone, ko e meʻa ʻoku sio ki he miniti ʻe taha ki muʻa. ʻO ʻalu ai ʻo aʻu ki he senituli. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku, ʻi he paaki motuʻa ʻoku fio ʻa e vīsone mo e misi. Ka ke fakatokangaʻi Solo, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau nofo hifo tautolu ʻo faʻala pe ʻoku moʻoni ē pe ʻoku. Ko hono ʻuhinga, he ko hono, ʻoku ʻilo ia he kau tangata ako mataʻitohi, ako toketā ʻi he teolosia. ʻOku nau feinga ke ʻomai e tohi Hepelū, ʻomai e tohi ʻAlamea, ʻomai e tohi ko ē. ʻO nau hanga hokohoko, ko hono ʻuhinga ke lava ke maʻu ʻa e ʻuhinga totonu mo e fakaʻuhinga. ʻA ia naʻa ta lave ki ai. Ka ko e ʻuhinga e talanoa ki he mahuʻinga e vīsone, sai. Pea ko e foʻi fekau ia. Ko e foʻi fekau ke tala ki Tonga. Koeʻuhi ke fakafoʻou e tuku fonua ki langi. Sai, ko e ʻaho ni ʻe Solo. Naʻe ʻomai hangatonu pē fekau ia. Heʻikai ke tau fai ha tuku fonua, kae ʻoua kuo tau hū ʻi he matapā ʻo e fakatomala, mo e fakaefuefu, mo e kole fakamolemole ki he ʻOtua. Pea kapau leva heʻikai ʻe Solo, ko e ʻuhinga ia ʻoku ta toe fakamanatu ai e fekau. He ʻoku moʻoni pē ʻa e lea ia ko ē ʻa e ʻaposetolo ki Tesalonaika. Ko kinautolu kotoa ʻoua ʻe fuʻifuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e angahala taʻe hano fakamolemole. ʻEtau feinga ke tau hanga fuʻifuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke aʻu e fekau ia ko eni kia Tupou Ono. Ko e Taʻahine Kuini, ko e Palēmia, ko e kau minisitā. Ko e fekau ko eni kuo ʻosi talangaʻi ia. Naʻe lea ʻaki ia ʻe Mele ʻAna Puloka. Naʻe lea ʻaki ia ʻe Paini Mafi, taki e Katolika. Naʻe lea ʻaki ia ʻe ʻAipolo mei he Siasi Fakapenitekosi. Mo e kakai tokolahi, kau faifekau ʻo e ngaahi siasi kotoa. Naʻa nau ʻosi lea ʻaki. Ko e fehuʻi mei heʻeta polokalama. Ka ko e hā e meʻa ʻoku kei tuku pehē ai, ʻoku ʻalu pē taimi ke tau tō ki he fakalilifu ʻo e meʻa ko e fakaʻauha. Pea ko e ʻuhinga ia Solo. Ko e fekau hono ua naʻe pehē. Ko Tonga, pea mo ʻIsileli. Ko Tonga mo ʻIsileli pē ʻi māmani ʻoku fakataipe ki ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ia, ko e maama pē ia Solo, ē? Ko ʻetau puleʻanga fakatuʻi, ko e taipe pē ia, ko e fakataipe pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai. ʻOku ʻikai ko e puleʻi he kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e puleʻi ʻe he ʻOtua. Fakatokangaʻi Solo e foʻi ʻuhinga meʻa naʻa ta lave ki ai. ʻI he ngaahi komeni lahi naʻe fehuʻi mai ʻoku ʻulungaanga fakapatoa ʻa e polokalama, ē? Ko ia. Pea ʻohovale pē ʻoku heʻaki e tafaʻaki. Hangē ʻoku tū malele ki he ongo tafaʻaki loa. Ko e ʻuhinga ia, ko ʻene toki maʻu ia mahino ko ē naʻe ʻuhinga ai hono ui au. Tangutu maʻu he Tohi Tapu, ko hono ʻuhinga kae maama loua e ongo tafaʻaki. Mālie. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe ʻikai ke ʻomi ʻe he fakaʻatā mai ke u hū ki he patoa. Pea naʻe ʻikai, koeʻuhi ko e temokalate. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke hū ki he tuʻu, koeʻuhi ko e fāmili lotu. Koeʻuhi ko ʻenau kaveinga ko e fāmili lotu. Tuʻu, nofo maʻu he Tohi Tapu. He ʻoku ʻi ai e meʻa ia, ʻe ʻomai e fekau ia, ko e fekau ia ki he tuʻu. ʻIkai ko ia Solo. Ko ia. Pea ʻi ai e fekau ia ʻe ʻomai ko e fekau ia ki he patoa. Pea ke fakatokangaʻi leva e tauʻatāina ʻa e foʻi polokalama. Malele ki he patoa, malele ki he, he ʻoku ʻalu holo pē ia he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ia. He ko tautolu pē ia ʻoku tau fakangatangata. Taʻofi atu ē, ko e tafaʻaki ia e patoa, ko e tafaʻaki ia ʻa e tuʻu. ʻE Solo ko e mate fakalilifu ia. ʻO kapau te ʻikai maʻu he ongo faʻahi ko eni ʻa e maama ko e fakatomala, pea fakamelino, pea tau ngāue fakataha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi fekau hono ua, ko Tonga mo ʻIsileli pē ʻi māmani. ʻIkai toe ha fonua ʻi māmani. Tonga pē mo ʻIsileli. He ko ʻIsileli pē, naʻe fai ai e kovinānite ko ē naʻe fai ʻe Siosiua. Manatuʻi ia. Siosiua vahe 24. Pea pehē ai ʻe Siosiua, fai ā hoʻomou fili he ʻaho ni. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi kia Sihova. ʻA ia ko Siosiua ia. ʻI heʻenau aʻu mai ki he ngutu vaitafe, teuteu ke nau kolosi ki he Kēnani pe ko e fonua ʻo e talaʻofa. Fakamanatu ai ʻe Siosiua e kovinānite. Pea mo Tupou ʻUluaki ʻi Tonga. Ko Tupou ʻUluaki pē naʻa ne fakamāʻopoʻopo e kakai, pea ʻosi ʻa e melino, ʻOsi e lingi toto, ʻosi e tau, pea ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻa e fonua, pea ʻosi ʻene fakamāʻopoʻopo e fonua, pea ne hanga ʻo hapai, ʻo ne hanga ʻo heʻaki ʻene tō folofola, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Pea ne hanga foaki e kelekele, ʻo fai ai ʻena kovinānite. Pea ke hanga leva fakatokangaʻi mei ai ʻa e mahuʻinga ʻo e fekau ko eni, naʻe tala mai ke tala kia Tupou Fā. Ke fakamanatu kia Tupou Fā. ʻOku ʻikai ko e tuʻu ko eni ke nau tuʻu ʻo kātoanga, ʻosi ko ia, ʻoku ko e fehuʻi mei he polokalama ni. ʻOku ʻi fē puha e fuakava? He ko e taimi ko ē naʻe tau ai ko ē ʻa ʻIsileli, pea ʻo nau hanga he kau Filisitia ʻo kaihaʻasi e puha e fuakava. Pea foʻi foki e kau ʻIsileli, pea nau puta hola. Ko ʻenau hola ko ia, ʻo nau tolo kai e nunuʻa ʻa e mole e puha fuakava. Pea toe ngāue pē fakaʻauha ia ʻi he fuʻu loto matakali e kau Filisitia. Pea nau ongoongoʻi leva Solo. ʻOku ngali kehe. ʻOku nau puke nautolu e puha fuakava ʻoku hangē ʻoku toe fasitanunu e palopalema mo e faingataʻa mo e tāmate mo e fakaʻauha. Pea ke sio ki heʻenau meʻa naʻe fai. Nau fakakaukau leva ke nau ō ʻo toe fakafoki e puha fuakava ki ʻIsileli he tā ʻoku moʻoni pē ʻa e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli. Te nau kai mongea kinautolu ai. Pea nau ō leva ʻikai ke ō ʻave hangatonu foki ki Selusalema. Ka nau ō nautolu ʻo afe Siuta ʻia ʻŌpeti. Fale ʻo ʻŌpeti. ʻO nau tuku ai e puha fuakava ai. Pea toki ʻalu atu ʻa Tēvita ʻo fakahāʻele mai e puha fuakava. Kovi ki he kau ʻIsileli, kovi ki he kakai naʻa nau puke e puha fuakava. Ko Tonga, ʻoku puke, ʻoku lolotonga pulia e puha fuakava. ʻOku puke he mafai fakakominisi e puha fuakava. Pea ʻoku ko e ʻuhinga ia e nunuʻa e tō takutaku he fonua. Pea ko e ʻuhinga ia e nunuʻa e toe inu pē he kau kominisi ʻa hono nunuʻa. Pea ko e fekau fakaʻosi leva, ko e fale ʻo e tuʻi, kuini, taloni, ko honau taloni, ʻoku ʻikai ke ngofua ke hopoʻi kinautolu ʻi he ngaahi fakamaauʻanga ʻi māmani. Ko ʻEne ʻAfio pea mo hono fale, ko honau fale fakamaauʻanga ko langi. Pea ke fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni Solo. ʻA e ngaahi matavaivai. Ka sio pē he taimi ko eni ʻo Kingi Tupou Ono. Hokohoko e ngaahi faingataʻa. Haʻu e kita, haʻu e saikolone ko e hā, haʻu e saikolone ko e hā, hikiʻi pē Fale Alea tuku ki lalo. ʻE Solo, talu e tuʻu e Fale Alea ʻo tuʻu pē ia mo e popo, he ko e fonua naʻe tuku ʻe Tupou ʻUluaki ʻi ʻolunga. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai e ʻOtua ki he tuʻi. Pea mo hono fale. Pea ko e ʻuhinga ia. Pea ko hono hopoʻi ko hono fakatuʻutāmaki eni. He ko taua, ʻoku taua ʻo hopo ʻi he fale hopo ʻi māmani, pea ʻave taua he taha laia ke taonga pōpula. Ko e tuʻi, ka halaia e tuʻi heʻene hopo mo e ʻOtua, ʻe hā mai ia ʻi natula ʻa e fakaʻauha ko e houhau ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia, Moʻunga Tonga, Moʻunga Haʻapai ko ena naʻe tō ai e ngaahi fakaʻauha ko ia. Ko e ʻosi ia e hopo. Pea hilifaki e tautea ke fuhi maʻa Tonga. ʻE Solo, ʻoku mahu fuʻu fuoloa ʻeku talanoa ai ka ko e foʻi tolu ia ʻoku ta toe fakamanatu he ʻoku hoko kātoa kātoa. Tau lolotonga fononga eni he foʻi vīsone ko ia ʻe tolu. Ko ia. ʻE, Faifekau, mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e niʻihi ia naʻe ʻikai ke nau, mahalo naʻa nau toki kau mai nautolu ki he ngaahi polokalama kimui. Naʻe ʻikai ke nau fanongo nautolu Faifekau he foʻi vīsone mahuʻinga ko eni. Ka ko eni kuo ta toe foki ki ai ʻo laveʻi e foʻi vīsone mo hono kakano. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakafiefia ʻetau aʻu mai pea mo hono toe fakamatala ko ia. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni eni Faifekau. ʻOku lolotonga hoko e ngaahi meʻa ko eni naʻe fai ki ai e vīsone. ʻOku ou vakai hifo ki he kāinga ko eni ʻoku nau muimui mai. ʻi he polokalama, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe toe ʻi ai haʻane fehuʻi mai ʻi he konga ko eni, pea mo e tā aʻu mai ko eni ki he konga ko eni ʻo e vīsone. Faifekau, te u toe ʻoatu pē kiate koe, kapau ʻoku toe ʻi ai haʻo fakamāʻopoʻopo ki he konga ko ia, ka ta toki hoko ki he konga hono tolu. ʻIo, mālō ʻaupito ē Solo koeʻuhi ko e fakamāʻopoʻopo pē, ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ʻaupito ʻo e fekau pe ko e maʻu fakahā pe ko e vīsone. Ko ia. Koeʻuhi he ko e kuonga eni ʻoku ʻikai toe ongo. ʻOku ʻikai ke toe ongo mai e leʻo ʻo e ʻOtua. Tatau eni mo e kuonga Samiuela ē Solo. Ko ia. ʻIa Samiuela, 2 Samiuela vahe 1 veesi 3. Pea naʻe maʻungataʻa ke pā mai ha vīsone. He naʻe houhau e ʻOtua. Ko ia. Pea ke fakatokangaʻi ange, ko e taimi pē ʻoku houhau ai ʻa e ʻOtua. Tau fakafuofua, tau fakatātā pē ki hotau tuʻi, tama tuʻi, tapu ange mo ʻEne ʻAfio. Ko e taimi ko ē ka houhau ai, ʻoku mofi mai hono fuʻu ivi, pea ʻoku tau ongoʻi, ʻoku tau lifusia ʻetau moʻui, koeʻuhi he tau ʻilo ʻoku houhau ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e meʻa tatau mo ia he taimi ʻoku houhau ai e ʻOtua. Pea ko ʻeku sio ko ē, ʻoku vaʻinga pē ia he tokolahi. Ko ia. ʻOku ʻi ai e tokolahi ia, ʻoku ʻikai ke nau pehē mai ʻe nautolu ʻoku, he ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga ai ʻeta polokalama, ke ta hanga ʻo faliki atu ʻa e tafaʻaki e Tohi Tapu, ke he ʻilo naʻa faifai pea nau ongoʻi lifusia, manavahē, ke tali ʻa e ngaahi fekau. ʻOku hokohoko pē ngaahi fekau ia Solo. Ko ia. ʻOku hokohoko pē ngaahi fekau, pea ka koeʻuhi ʻoku tau fakaongoongo ki he kamataʻanga e foʻi ʻuluaki fekau ke fai ʻe he tama tuʻi. Pea ko e ʻikai ē Solo kau ʻoatu ai leva, tapu ange pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo ʻEne ʻAfio. Ko e fekau ia ko eni ʻoku ʻikai ko e fekau ia ke toe uki ʻe ha taha, Palēmia, Fale Alea. Ko e uki e fakatomala mo e fakaefuefu, ko ʻEne ʻAfio. Ko ia. Ko e foʻi fekau hangatonu ia ki Heʻene ʻAfio. Pea kapau leva he ʻikai ngāue ʻa ʻEne ʻAfio ki ai, te ne maʻu pē ia ngaahi fakamoʻoni ʻe faingataʻaʻia hono puleʻanga. Pea ʻe aʻu hono puleʻanga na ki he tuʻunga ʻe mā ʻa e tuʻi ia ʻi he ui ko e fonua lotu, pea ʻosi ko ia, kae hā mai ngaahi nunuʻa ʻoku ʻiloʻi ʻe māmani. He ʻoku longo kinautolu mo e lotu ʻi Tonga, ka ʻoku ʻosi utua ia he ngaahi puleʻanga. ʻOsi, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe pule he ko e tekinolosia eni Solo, ʻikai ko ia. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ta kole ai, ʻa e mahuʻinga ki he fale ʻo ʻEne ʻAfio. Ko eni ʻoku ta toe fakamanatu atu e fekau. Pea ko e monūʻiaʻanga ia. Koeʻuhi ko e aʻu atu e fekau. Fiemaʻu ʻEne ʻAfio. Pea mo e Taʻahine Kuini, tapu ange pea mo ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻikai ko haʻatau feinga ke tau faipuʻi kiate kinaua he ko e tuhu ia ki he ʻumata. Ka koeʻuhi ʻoku ta hao atu he lalo kapakau ʻofa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaaʻu e fekau ki Heʻene ʻAfio. Fiemaʻu e fakatomala ki he fonua. Fiemaʻu ke fakaefuefu, ko e mātuʻaki pani ʻaki ʻa e efu ʻa e langi ʻo e Tonga, ko hono ʻuhinga kae maʻu e monūʻia, foki mai ʻa e monūʻia e fonua ʻa ē naʻe ʻave ʻe Tupou ʻUluaki. ʻE Solo, mahalo ʻoku fuoloa, ka ko e lave ki ai koeʻuhi ko hoʻo fakamanatu. ʻIo. Mālō ʻaupito, Faifekau, mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ta fakahoko. Kuo ta aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ko ia ʻeta polokalama ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e konga eni mahuʻinga ʻaupito mo ia. Ko e ngaahi polokalama kotoa naʻa ta fakahoko mai he konga kimui naʻa ke kamata talanoa ai ki he ngaahi hisitōlia ko ia ʻo e lotu mo e ngaahi kamataʻanga mai ko ia. ʻA ia kuo ta aʻu mai eni ki he ʻaho ni ki he hisitōlia ko ia ʻo e kamata ko ia ʻo e moveuveu. Ka te u tuku atu kiate koe ʻe Faifekau pea fai ai pē mo ʻeta fakamāʻopoʻopo he toenga ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, koeʻuhi naʻa tangata ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa tangata ʻi he uike kuo ʻosi ʻi he 1873, lolotonga ʻa e māvahevahe, ʻa e kamata ke haʻao he ngaahi vaka tau Pilitānia, manuao tau Pilitānia, Siamane, Falanisē, ʻAmelika, ʻo nau kamata ke nau hū mai ki he Pasifiki, ke nau kamata ke kumi hanau ngaahi faingamālie ʻi he ngaahi ʻotu motu ke fai ha talite mo ha fai ha fengāueʻaki. Pea naʻe ʻi he taimi ko eni, manatuʻi ʻoku tefito ʻeta talanoa ʻi he ngaahi palopalema. Pea naʻe ʻosi laveʻi atu mei he polokalama ni ʻa e palopalema. Ko e taimi naʻe ʻilo lelei ai ko e foʻi palopalema, ʻe Solo, te ta kamata ai pē ʻi he taʻu 1873 ʻi he hoko atu ai ʻia Misa Baker. ʻI he konifelenisi ʻo e taʻu 1873, Solo, naʻe folau maʻu faingamālie ai ʻa e Palēmia, manatuʻi kuo ʻosi fakanofo ʻa Misa Baker ko e Palēmia, hili ʻa e pekia ko ia ʻa e Palēmia Tēvita ʻUnga. Pea fakanofo ai pē feʻunga tonu pē mo e hū atu ʻaʻana ʻo pekia Tēvita ʻUnga, pea fakanofo ai pē ia ko e Palēmia. Naʻa ne maʻu e foʻi lakanga ʻe tolu lalahi ʻi he puleʻanga. ʻUluaki ko e Palēmia ʻi he Fale Alea. Ua, naʻa ne hoko ko e tokotaha pule faifekau sea ʻi he ʻotu motu Puʻuʻanga ʻOfa, ʻa ia naʻe ui, ʻa ia ko e taimi ia ʻo e Siasi Uēsiliana. Pea ʻi hono tolu, naʻe hoko ko e tokotaha faifaleʻi ʻa ʻEne ʻAfio. Pea toe hoko foki ko e Minisitā Fonua. Ke fakatokangaʻi ange ngaahi mafai. Ne maʻu e Palēmia, Minisitā Fonua, Minisitā ki Muli. ʻA ia, ʻe hoko leva e foʻi palopalema ko ia, ʻo kovi ia ki he kau misinale. Pea ko ʻene ʻalu eni ki ʻAositelēlia, haʻu ki ʻAositelēlia ni, 1873. ʻO ne haʻu ki he konifelenisi naʻe fai ʻi ʻAositelēlia ni, ʻa e Sinoti ko ia ʻa ʻAositelēlia, Siasi Metotisi. Pea naʻe tuʻutuʻuni ai ke foki mai ʻa Misa Baker. Pea naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa Misa Baker ki ai, he ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi ʻoange hono ngaahi mafai ʻoʻona. Kae ʻalu ia ʻo fai foʻi lipooti ko eni ki he Sinoti ko ē ʻa ʻAositelēlia ni. ʻAlu ia ʻo fai foʻi lipooti ʻo pehē, kuo finangalo lelei ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa Tupou ʻUluaki, ke mavahe ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo fakaongoongo pē ki Tonga. Fakatokangaʻi kamata e palopalema. Lolotonga ko eni, ʻoku teʻeki ai ke ʻilo ia he foʻi toko valu, foʻi toko 10 kau ngāue fakamisinale, he naʻe toe ʻalu atu mo e ongo tama ʻe toko ua, ko ʻena ʻalu atu ʻo savea, ko ʻena fanongo ʻi he longaʻa ʻoku fai. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tonu ke nau feongoongoi e foʻi kau misinale. Foʻi fakahoko ko eni ʻe Misa Baker ki he Sinoti ʻa ʻAositelēlia, foʻi fakakaukau ʻataʻatā pē ia ʻa Misa Baker. Pea foki ia ki Tonga. Foki atu ia ki Tonga, muimui atu e foʻi talanoa, pea mo e foʻi fanongonongo ko ē, kuo loto ʻa e Tama Tuʻi, pea mo e kakai Tonga, ke nau mavahe, ʻo ʻikai te nau toe fakaongoongo mai ki ʻAositelēlia. Pea ke sio ki he foʻi kau. Ko e ʻuhinga e foʻi fakakaukau ko ia. ʻUluaki ko e loi ʻa Misa Baker. Naʻe ʻikai ke nau fakatahaʻi ʻe nautolu mo e kau misinale ko ē. ʻOku hā mahino pē ia he hisitōlia, naʻe lohiakiʻi ʻe Misa Baker ʻa e kōmiti ki muli ʻi Tonga, fakataha mo e kau ngāue misinale. He naʻe ʻikai ke nau fakataha ki he foʻi poini naʻe ʻalu ʻo fakahū, ka nau toki ʻohovale pē nautolu, kuo talaange, pea naʻe ʻikai ke loto ki ai, naʻe fakatahaʻi pea naʻe ʻikai ke loto ki ai ʻa e Sīnoti. Naʻe ʻikai ke nau loto ke mavahe ʻa e Siasi Uēsiliana. Ke ʻilo e meʻa naʻe hoko, he ko e fakakaukau ko ē ʻa Misa Peika ko ia he meʻa, ʻilo ʻe he kau misinale. Lahi ʻaupito mo e ngaahi ngāue taʻefakalao naʻe fai ʻe Misa Peika. Naʻa ne hanga, taimi eni ʻoku manatuʻi ʻoku minisitā fonua. Ne hanga toʻo e ngaahi kelekele ke lele ai e siasi ʻoku ui ko e Siasi Tauʻatāina. Lele ai. ʻA ia ko e Siasi Tauʻatāina, ʻa ia naʻa ku ohi mai he Fale Alea, ʻo ui e kau fakafofonga ko ia, ko e kau fakafofonga tauʻatāina. Ka ko hono fakapulipuli, ko e kau fakafofonga mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Pea ʻoku fio ai, ka ʻoku ʻi ai e kupuʻi lao ia ʻa e Siasi Uēsiliana, ʻi he konisitūtone ʻa e Siasi Uēsiliana, ʻe tapu ke mou ō ʻo ngāue fakapolitikale ʻi ha puleʻanga kuo ui kimoutolu ke mou ō ʻo ngāue fakamisinale. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai. Mahalo naʻa ku ʻuhinga pehē pē longo e kau faifekau Uēsiliana, ʻikai ke nau fie hā mai ki muʻa, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e kupu ia ʻenau konisitūtone ki ai. Ka ko e meʻa eni ʻoku ui Solo ko ē he Tohi Tapu. Ko e ngata e lao, pea hoko atu e konisēnisi. He ʻikai ke tau fononga pē he lao, pea tau mate fakalao ai pē. He ko e taimi pē ʻoku tau fononga ai he lao, he ko e lao ko e fakaleʻo. Ko e lao ko e fakaleʻo. Pea ko e tau fononga atu pē ʻi he lao ʻo ngata, pea hoko e kelesi. Ko e hoko ko ē e kelesi, ko ia ko Sīsū ia pea mo ʻene ʻofa. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeta lave ki ai koeʻuhi. Hoko mai ai e ngaahi ngāue ke taʻu femoʻuekina lahi eni ʻo e palēmia. Naʻe hanga ʻe he palēmia ʻo fokotuʻu ai ʻa e ngaahi meʻa kātoa ko eni. Naʻa ne fokotuʻu ai ʻa e fakatau mai ʻa e kalauni fakatuʻi. Naʻa ne ʻomai e sila Tonga, ko e ʻOtua mo Tonga ko Tofiʻa. Ko e fuka Tonga. Naʻe ngāueʻaki e kulokula mo e hinehina ʻi he kolosi ʻo Sīsū. Ngāue kātoa ia naʻe fai ʻe Misa Peka. Fasi fakafonua, faʻu e fasi fakafonua. ʻOku mālie ʻa e fasi fakafonua, Solo. He naʻe fai mavaeua ai. Fakatokangaʻi ko e mavaeua ko ia, ko ia pē naʻe toe ake mai ko eni ko ē ʻi he vahaʻa e Tū pea mo e PATOA. Ko e mavaeua ko ia, naʻe ʻuhinga ia. Ko e tuʻutuʻuni ʻe Tupou ʻUluaki kia Misa Peka, ke faʻu ha hiva, ko e fasi fakafonua. Pea fakakaukau foki ʻa Misa Peka, ʻoku ʻikai ko hono malaʻe ʻona ia. Ko e malaʻe ia Misa Molitoni. Pea naʻe ʻalu leva kole kia Misa Molitoni ke ne hanga muʻa faʻu ange ʻa e kiʻi foʻi hiva ʻoku loto ʻa ʻEne ʻAfio ke foki. Pea hanga leva ʻe Misa Molitoni ʻo faʻu e kiʻi tuʻunga fasi, ʻosi pea ne faʻu mo e lea fakapipiki ai pea ʻosi pea. Naʻe toe kiliki ʻi he ʻatamai ʻo Misa Peka, ʻe hoko eni ko e foʻi konisitūtone tuʻu taʻengata. Pea ko e foʻi hisitōlia ia. Pea ne hanga leva toe tatala e foʻi faʻu ko ē ʻa meʻa, ʻa Molitoni, ka ne hanga ia ʻo ʻai pē ʻene kiʻi foʻi faʻu. ʻA ia ko ʻene faʻu ko eni, ʻa eni ʻoku hivaʻi ai e fasi ʻo e tuʻi he taimi ni. Ko e faʻu ia ʻa Misa Peka ʻi he tuʻunga fasi ʻa Molitoni. Pea ʻave leva, loto mamahi leva ʻa Misa Molitoni, ʻo ne ʻave ʻe ia ʻene faʻu ʻo mono he tohi himi ʻa e Uēsiliana, ʻoku hā he 390. Naʻe meimei fōfōlinga tatau pē, fasi tatau pē, fakalea tatau pē. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ia, faʻu e konisitūtone, vahaʻa taʻu ko eni ʻi he 1873, 74. Kakato ki he 1875, ʻa e konisitūtone. Pea ʻikai ngata ai, pea ko hono fakahuafa kakato ko e puleʻanga fakatuʻi mo fakakonisitūtone. ʻE Solo, ta kiʻi ngata ai koeʻuhi ʻoku fufuʻoloa ʻeta polokalama. Okay. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava ʻa e fuʻu hisitōlia mahuʻinga ko eni ke tau lava fanongo ki ai he ʻoku tui ʻaonga lahi ʻaupito. Ke mahino pea tau ʻilo pē ngaahi hisitōlia, ngaahi meʻa naʻe hoko. ki he hangē ko ē ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Kae kehe ko e ta sai pē ko e polokalama ko ē he uike kahaʻu, te ta toki fakahoko atu ai, maʻopoʻopo atu ai ngaahi polokalama ko ia kuo ta fakahoko he taʻu ni. Pea mo e ngaahi talanoa ko eni kuo ke ʻosi fakahoko atu ko eni he polokalama kuo ʻosi mo e polokalama ko eni. Ka ʻoku fakamālō lahi atu he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, Faifekau. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau fanongo, lava ke mou meʻa mai ki he polokalama Fafangu ʻo Saione he ʻaho ni. Pea mo e fakaafe atu kiate kimoutolu ke mou kau mai ki he polokalama fakaʻosi ko ē te ma fakahoko ʻi he Pulelulu uike kahaʻu, taimi 1 hoʻatā. Ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō.